Pasahat hami ma tu hamuna hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Sitorus. Jadi partingkian on dipasahat hami ma jo parjolo tu tulang rorobot, raja i Raja Sinaga. Mauliate ma hamu. Jadi ro do hami muse tulang rorobot Raja Sinaga sian Raja Pardosi. Jadi on ma tabo ni hita na berkeluarga. Tung las sian rohanami di joujou dohot gokhonmuna tu hami tulang rorobot Raja Sinaga. Jadi uhum ni, mangkatai saotik amangudangku dison. Pala tagora ma rohanami tu hita saluhutna na pungu dison, na panudaon hamuna berenami mungkin dohot ima Situmorang Sipitu Ama. Jadi songon na didok nami nangkiningan, hami do dison sebagai memang tulang, jala hami do tulang rorobot di berenami si Pardosi. Alai di rohani, dua kali hami jolo amang, jolo tulang. Ala tulang do hami, jala hami do tulang rorobot. Jadi artina rohani, apala on botokhon, na jolo nangkiningan, hami, ba, ima botokhon. Jala hurang di hamuna memang molo bapakku ma, bapakku ma si nomor tolu, bapak ni on ma, ompungna on ma si nomor sada. Jadi artinya, boi dohonon nuaeng, sahami ma sada, sisada ulaon do hami. Jadi mauliate ma. Jadi songon hami rupani ba, songon halak hita Batak, bahenon nai do rupani tu pahompu nami on, nang tu keluarga ni berenami si Pardosi on, songon ulos holong ni roha tu pahompu nami dison di jolomuna, hamu amang Pardosi dohot hamu amang Sipitu Ama. Mauliate. Mauliate tulang, mauliate tulang. Jadi tu lae Pardosi, bapak ni si Pran dohot mama Pran. Las ma roham lae dohot ito, tamba pinomparmu. Ringki Sitorus, Pardosi, Ringki Pardosi. Nenget-nenget podai ibana, nenget-nenget ajari, asa tamba malo ibana di adat Batak. Jadi tung las sian rohanami mambege barita on, ala tamba pinompar ni laenami, lae Pardosi. Pran, adekmu tambah satu, namanya Ringki. Kita senang untuk ini. Kita sangat bersyukur kepada Tuhan. Ya, kasih tahu sama Boy, sama Aldo juga. Jadi, Ringki dan Intan, sekali lagi kami sampaikan, kita bersyukur kepada Tuhan. Oleh karena Tuhan kita sangat baik. Ringki, bapak ada kan? Bapak ada? Oke. Jadi, kepada Ringki, bere kami, cucu kami, tetaplah belajar banyak tentang adat Batak karena kamu sudah memilih istrimu boru Batak. Tadi lagu itu maknanya dalam yang dinyanyikan laemu. Ingat itu. Si Intan sudah dikasih tahu nasihat oleh Rizky supaya dia baik-baik, berbuat baik kepada kamu, suaminya, dan juga kepada mertuanya. Nah, jadi ini adalah pesan yang sangat baik. Jadi Ringki, bersyukurlah kepada Tuhan. Jadi tu hamu parmusik nami, naeng ro hami mamboan pasahathon ulos holong tu pahompu nami dohot bere nami. Baen hamu ma jo musik Simalungun tea. Simalungun, Dede. Iya. Iya. Barang di tulang Sitorus, bona tulang Sitorus, suang songon i hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Jadi rap ma hita asa laho pasahathon tangiang dohot angka sipasahatonta tu ianakhonta. Dos ma tutu. Jadi di hamuna na dua hasuhuton, amangboru nami Raja Siagian Pardosi, suang songon i ma tu haha parhundul nami Raja Situmorang. Sian hami ro do sian on tu bona tulang Raja Sitorus, tulang Sitorus dohot hulahula na marhahamaranggi. Jadi molo tung songon on pe hami sadia roroan pe hami amang, nunga dos tahi nami. Molo tung holan sahalak pe hami na mangkatai, na pasahathon tangiang dohot angka na sipasahaton nami tu pahompu dohot bebere nami di bagasan sadari on, ba las ma rohamuna. Mauliate tulang, mauliate. Jadi parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Di siala tingki na uli na denggan on, denggan sude mardalan ulaonta. Tarlumobi ma di hamuna amangboru nami, bere nami, pahompu nami, bona ni hasuhuton Siagian Pardosi. Hamu amangboru, lae dohot angka pahompu. Digokkon dohot joujoumuna, molo tung songon on pe haroro nami, las ma rohamuna. Dison hami bona tulangmuna Sitorus, tulang Sitorus dohot hulahula na marhahamaranggi. Torop do hami dison lae. Ro do hami sude sian habinsaran tolu kecamatan paopathon Kota Bandung. Tangkas do diboto laengku, diboto amangborungku, tangkas do ditanda hamu tulangmuna, hulahulamuna Sitorus. Hami pe tutu digokkon dohot joujoumuna, mansai las roha nami, i ma di parbogason ni pahompu nami, i ma na tahalashon di bagasan sadari on. Jadi tu hamuna bona ni hasuhuton, saluhutna ma hamuna na hugari hami. Sian hami tulang, bona tulang dohot hulahulamuna, tangiang ma sian hami, amangboru dohot angka laengku, sai hipas-hipas hamu saluhutna, ganjang umurmu, dos tahimuna di na laho mangulahon angka ulaonmuna tu joloan ni ari on. Ima tutu raja nami. Tarida ma i tutu di bagasan sadari on di ulaonta tung mansai denggan. Hami pe tutu tulang hulahulamuna mansai las situtu do roha nami. Jadi molo tung songon on pe haroro nami, ba las ma rohamuna, tangiang nami sai anggiat ma tutu dioloi sude angka pangidoanmuna. Jala dohonon nami ma songon nidok ni natuatua tu hamuna, bona ni hasuhuton, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua saluhutna pomparan ni amangboru nami, sahat tu na marnini jala sahat tu na marnono. Songon i ma songon tu hamuna bona ni hasuhuton, suang songon i ma tu hamuna sude amangboru nami Siagian Pardosi. Tuhan ma na mamasumasu. Jadi ini ke pahompu, tulang sangat tahu. Ya, bisa pahompu, bisa tulang, ya. Kalian sudah dipersatukan dalam sakramen pernikahan kudus, yang dua jadi satu. Itu adalah kita seorang Kristen, ya. Saya tahu latar belakang kalian berdua pasti berbeda. Apalagi saya tahu bahwa pahompu kami bawa ini, kalau orang Batak bilang, sorang magodang. Jadi kamu nanti ompung ya, harus belajar jadi orang Batak. Sekarang disahkan jadi orang Batak. Tulang juga menerima kamu ya, tulang bere kami ya. Nah itu. Yang kedua, dalam hidup berumah tangga, setiap manusia itu pasti ada kekurangan dan ada kelebihan. Kami dari tulang, ompung, mengharapkan kalau ada kekurangan dari bere kami boru, boru kami ya, boru dan bere baoa ini, itu bisa saling menutupi. Kelebihan dari satu orang harus melengkapi kekurangan dari salah satu orang. Kami percaya itu yang Anda laksanakan dalam kehidupan. Untuk selanjutnya, belajar nanti sama Bapak dalam adat Batak. Jangan memalukan di keluarga Situmorang. Kalau tulang, dari dulu sudah tulang. Itu nasihat dari Ompung ya, untuk ya kalian berdua. Doa kami, mudah-mudahan rumah tangga kalian jadi keluarga yang berbahagia, dan apa yang Anda cita-citakan, Tuhan mengabulkan. Emma tutu, raja nami. Jadi ya, intinya mungkin itu ya. Molo halak Batak mandokkon, eme, eme sitambatua, palinggoman ni siborok. Debata ma na suan tua, sude maruna muli parorot. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, bere, donganmuna saur matua. Emma tutu. Andorang so hupasahat hami parbue ni holong manang ulos sian hami hulahula tulangmuna, dalan tangiang do i tu Amanta Debata, asa anggiat dioloi angka pangidoan ni tangiangmuna, suang songon i tangiang sian hami hulahula. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambu dohot ulos na hapal. Sai anggiat ma tutu hamuna, las ma badan dohot tondimuna, ganjang tong nang umurmuna. Songon umpasa ni natuatua nami, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean jala tu parhorasan. Botima. Parmusik. Gabe ma. Aha ma lagunta terakhir? Lagunta. Nah, jadi pangidoan sian hami, nah, songon sada tangiang, baen hamu jo musik tangiang. Sai pamian Jesus di ngolungku. Sai pamian. Gabe, gabe. Jala horas. Baik kita, baik kita, Mak. Baik kita, Mak. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, di hamuna bere nami, pengantin. Parjolo ma tu amangboru nami de. Jadi di hamu amangboru nami, ala hami do nuaeng tong parboru, molo tung pe nangkining sijalo sipalas roha hami, ba, na dos ni rohanta do i. Jadi sonari amangboru, sada do hami sude laho manogu boru nami nang bere nami, tu hela nami. Jadi dison huboan hami songon ulos na laho manogu tu tonga ni bagasmuna amangboru. Manang songon dia pe las ma roha amangboru ate. Jadi songon i ma nang di boru nami nang di hela nami. Asa hutogu hami hamuna tu tonga ni bagasmuna. Asa hot hamuna di tonga ni bagasmuna manjalo pasupasu sude naung pinasahat ni pendeta dohot sude kasituan na torop. Jadi dohonon nami songon hata ni situatua, dipatikkon hujur ninna di topi tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaurisian. Eme sitamba tua ninna parlinggoman ni siboro. Ompunta Debata do na martua. Tongtong ma hamuna diparorot. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean di Tigaras. Sahatan on tuguon nami hamuna tu tonga ni bagasmuna. Sahat ma hamuna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di parmusik nami. Asa hutogu hami bere nami nang hela nami. Baen ma amang pande nami na opat tusi. Oke. Ayo lebih minum. Duduklah, duduk. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu, raja nami, hulahula nami, Tuan Ringo Situmorang Sipitu Ama, tulang nami Rasitorus, bona tulang Rasitorus, tulang rorobot Rasinaga, hulahula na marhahamaranggi Rasitorus, hulahula na manjae Raja Hasibuan, Raja Naibaho. Mauliate ma raja nami di angka na uli na denggan na pinasahat tu hami, na tarlumobi ma tu anak dohot parumaen nami. I ma ulos siganjang rambu, ulos na hapal marhitehite tangiang dohot pasupasu tu Amanta Debata. Sai dipasahat Tuhanta ma tutu angka pangidoanta i tu hami pamoruonmuna, tarlumobi ma tu anak dohot parumaen nami. Ndang tarbalos hami raja nami angka na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Pangidoan nami tu Amanta Debata, sai Tuhanta ma mamaloshon angka na uli na denggan di hamu raja nami marhitehite angka na nilehon tanganmuna. Molo tung mulak pe hamu raja nami, sai Tuhanta ma dongan ni hamu di pardalan sahat tu bagasmuna be di bagasan hahipason dohot pajumpang dohot angka keluarga. Songon i ma hata molo sian hami raja nami. Horas ma jala gabe. Boti ma. Horas, horas. Jadi raja nami, nunga singkop be sian hami saluhutna na pasahathon angka hata gabegabe, tarlumobi angka ulos holong tu anak dohot parumaen nami, sasude horong ni hulahula dohot tulang nami. Pola raja nami, dos rohanta taluti ma muse angka ulaonta. Gabe ma jala horas tutu di uduranta di naung marhulahula hita martongtong. Sian hami uduran ni hulahulamuna, raja i Raja Situmorang boru bere ibebere Sipitu Ama. Suang songon i nang uduran ni amangboru nami, agian siagian dohot pardosi dohot di uduran ni amangboru nami. Di naung denggan ulaonta on, ndang ala ni gogonta on amangboru. I do umbahen na tapangke, tampakna do inna tajomna, rim ni tahi hita ulina. Di dos ni roha, di sada ni roha, di las ni roha, i do apala na tahalashon. Ala naung singkop sude amangboru, inna roha. Jumolo ma hita marhata sigabegabe, baru pe annon mardalan ma olopolop, dungkon i songon tangiang panimpuli ma. Jadi dos ma rohanta amangboru, inna roha, ala hami do parboru, hami ma parjolo pasahathon hata sigabegabe tu ururan ni amangboru nami Raja Siagian Pardosi. Gabe raja nami, na uli. Jadi molo tung pe ndang sude hami pasahathon hata sigabegabe, tapangke ma dos ni roha. Didok situatua, ndang sala molo dung dos roha. Alani amangboru, tapangke ma dos ni roha. Sian hasuhuton nami ma annon mandok hata sigabegabe ate. Na uli, raja nami. Jadi songon i ma di hasuhuton bolon, simpul padat ma tabaen, ndang pola ganjangganjang, hupasahat hami ma tu suhut bolon nami, songon na pasahathon hata sigabegabe tu uduran ni amangborunta Siagian Pardosi. Molo tung sada pe silompa hampa, dua silompa puli, sada na pasahathon hata sigabegabe, naung ganup ma hita tadoli. Boha amangboru? Mangarade ma suhut bolon nami pasahathon hata sigabegabe. Simpel padat ma tabaen. Mamereng hita waktu. Nga lewat jam 3. Enggak, di situ aja, di situ, di situ. Di situ, di situ. Kedua belah pihak berdiri, itu toh. Berdiri, berdiri. Parjolo sahali do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala tongtong do hita diramoti, mulai sian na mamungka ulaonta on sahat tu ujungna. Songon i tu parjolo tu bapa nami, abang, halak uda, mauliate godang ma tutu, sian dia ma tutu tu hata na mandongani hamu, saur matua ma hamu, paihut pahompu. Dipadao ma tu sude angka parsahiton. Sai sehatna ma tu joloan ni ari on. Na songon i tutu tu amangboru nami. Mauliate godang tutu dohonon nami tu hamuna. Ganjang ma hamu tutu, ganjang ma umurmu. Paihut-ihut angka pahompu. Na tung songon i pe nuaeng na boi tardok hami ma hata mauliate. Ba, mauliate ma. Ima tutu. Tu borumuna. Sude angka dongan tubu nami, asa rap ma hita tu jabu, mambuat. Manigati, manigati. Manigati. Sisi gati. Mauliate. Pokokna manigati, Pak. Masuk na elak musik kata. Mauliate ma nang di hamuna boru nang bere nami saluhutna. Na mangalean gogo dohot pingkiranmuna ate, sian Tuhan ma jalonmuna, balos ni na uli na di pingkiranmuna. Mauliate ma ate. Mauliate di hasuhuton bolon nami na pasahathon hata sigabegabe tu uduran ni amangborunta Siagian Pardosi. Jadi songon i ma di uduran ni amangboru nami Siagian Pardosi. Didok situatua, onan ni pangururan amangboru jonok do tu hutanta, huta Lumban Suhi. Tongtong ma hita denggan di naung martondong marsianjuanjuan, molo tung adong na marhurang lobi. Alani amangboru, horbo sitingkasan dung parpisoran na ualu, molo tung i balian pe manggagat i toru bara marngalungalu. Hata na uli, hata sigabegabe, hata pasu na pinasahat nami marhite suhut bolon nami, hot ma amangboru, ompu hamu martonga ni jabu. Partingkian on hupasahat tu hamu. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja i, Raja Situmorang Sipitu Ama. Mansai las roha nami raja nami di naung pasahat hamu angka na uli na denggan tu hami parboruonmuna. I ma angka na sigabegabe, hata siholos, mardongan tangiang tu Amanta Debata. Sai dipasaut Tuhanta i ma antong raja nami tu hami parboruonmuna. Tarlumobi ma tu hasuhuton, songon i tu anak dohot parumaen nami. Didok na tua-tua, na 17 ma na di 18. Sude hata na uli hata denggan, hata pasu na ampuon nami ma antong martonga. Ima tutu. Songon i ma raja nami, di angka partingkian dos ma rohanta raja nami. Gabe jala. Tung sahalak pe hami raja nami na mangampu hata horas hata na, naung luhut ma hami manggabehon angka hata. Dos rohanta amangboru. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Gabe jala horas. Songon i ma di hamu hasuhuton nami. Sahat ma tu hita na mangampu hata na gabe-gabe, hata horas dohot tangiang sian hula-hulanta. Marsiantonan ma hita. Pinasahat ma tu hamu hasuhuton, hasuhuton bolon dohot pengantin, berdiri ma. Pinasahat ma tu hamuna mangampu na uli sian hula-hulanta. Pakai ulosnya, pakai ulosnya. Pakai ulosnya, pakai ulosnya, pakai. Pakai itu ulos. Ulosnya dipakai dulu. Parjolo ma tapas. Memang udah. Parjolo ma tapasahat mauliate tu Amanta na martua Debata, ala asi dohot holong ni rohana na mandongani hita di ulaonta sadari on. Boi mardalan di bagasan las ni roha, di bagasan holong ni roha, di bagasan dame na sian Tuhanta i. Parjolo ma pasahatonku hata hamauliateonku, hamauliateon nami sude tu dongan tubuku, Raja Siagian, boru dohot bere nami. Terutama ma tu jajaran pengurus di punguanta naung mangalean tingkimu na arga i mangulahon ulaonta, rentetan ni ulaonta, sabotulna on puncak dari beberapa rentetan kegiatan ni ulaonta. Jadi mauliate ma di sude denggan basa, gogo, pikiran, bahkan materi naung dipasahat hamu tu hami, boi mardalan ulaonta sadari on dohot denggan. Jadi molo tung adong pe na hurang lobi pambahenan nami tu dongan tubu nami, boru nami, bere nami, di tingki on mangido maaf ma hami. Tuhanta ma mambaloshon sude pambahenanmuna na uli na denggan i tu hami. I ma hata nami tu dongan tubu nami, boru dohot bere nami. Suang songon i ma tu hamu hulahula nami, Tuan Ringo Situmorang Sipitu Ama. Ro hami mandapothon hamu raja nami, hami pamoruonmu Raja Siagian tu alamanmuna on. Mauliate di panjaloon di hami. Mauliate di na uli na denggan i naung dipatuduhon hamu tu hami. Alai raja nami, ate adong na hurang pambahenan nami di na ro hami mandapothon hamu di alamanmuna on. Hami sude pamoruonmu mangido mauliate. Mauliate amangboru, mauliate amangboru. Jadi ampuon ma tutu hata na uli hata na denggan naung pinasahat ni hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Ampe ma i tutu di abara nami, ampe ma i tutu di ampuan nami, sandang di abara nami, asa dapot hata ni natuatua, juma ni 17 ma inna tu juma ni 18. Hata na uli hata na denggan naung pinasahat ni sude hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Bahenon nami ma i hot martonga ni jabu. Ima tutu. Turtu ma inna duhur, tio ma inna lote. Hata na uli hata na denggan i raja nami, Sai unang mamua tutu, sai unang mangose. Emma tutu. Suang songon i ma tangiang naung pinasahatmu tu Amanta na martua Debata, ditangiangkon hamu hami sude pamoruonmu Siagian. Marpanangi ma tutu Amanta Debata, asa dapot songon hata ni natuatua. Na tingko ma i ringgir, bulung ma i rata-rata. Sude hata na uli, hata na denggan dohot tangiang naung pinasahatmu tu Amanta, marpanangi ma tutu Amanta Debata. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, jala sai horas-horas. Emma tutu. Jadi molo songon i pe hata pangampuon sian hami, horas ma di hita sude. Horas. Sekarang horas, horas. Kan kepada anak kami Riki Permain dulu ya. Permain. Sampaikan ucapan selamat. Terima kasih. Kepada semuanya. Ucapan terima kasih. Terima kasih dari saya ucapkan dan Riki juga keluarga, untuk kedatangan tulang-tulang, amangboru, uda nang uda, ompung, bapak, mama, ito, eda yang nggak bisa saya sebutkan satu persatu untuk kehadirannya di acara kami ini. Terima kasih juga untuk setiap yang boleh diberikan pada hari ini. Mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan, mohon dimaklumi supaya biarlah kita ke depannya bisa saling mengenal lagi dan biarlah berkat Tuhan juga selalu melimpah pada kita semua. Amin, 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 amin. Terima kasih. Boru Situmorang. Sitigor, Sitigor. Sitigor. Terima kasih untuk Bapak, Amang, Inang. Untuk tulang, nantulang, uda, amang, inang, namboru, ompung, bapak, terima kasih banyak udah bersedia datang di pernikahan kami. Dan kami juga mohon maaf apabila ada kesalahan atau perlakuan kami yang kurang berkenan. Kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan mungkin nanti apabila kalau misalkan di jalan saya belum, atau salah nyebutin nama antara nama panggilan, ya, mohon maaf lagi gitu. Mohon dimaklumi juga. Iya, gitu. Iya, oke. Dan untuk keluarga Pardosi juga mohon bimbingannya. Terima kasih banyak. Terima kasih, terima kasih buat menantu kami. Pardosi. Sitigor. Sitigor. Sitigor Siagian. Mauliate ma raja nami, tulang na burju, di angka hata pasupasu, hata tangiang na pinasahatmuna tu hami. Sai marpanangi ma antong Amanta Debata, sai margabe marsopak horas ma anak nami dohot parumaen nami, sahat tu na saur matua didongani Tuhanta. Songon panimpuli ni pangampuon raja nami, didok situatua, didok 17 ma jumadi 18. Sude hata na uli, hata denggan, hata pasupasu na pinasahatmuna, huampu hami ma martonga ni jabu. Asa sahat tu solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta, sahat di tonga, sahat las ni roha dohot asi ni roha sian Tuhanta, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma raja nami, pangampuon sian hami. Gabe jala horas, diuduti ma na padadanhon olopolop. Jadi sian protokol nami ma mangkatahon, amangboru, ala hami do bolahan ama. Na uli raja nami. Horas na ndang adong di atas. Bisa mantap. Oh. Musik. Oh, iya, tambahin. Dia ya, miki sada. Jadi songon i ma di hita saluhutna, di damang dainang saluhutna, songon i ma di amangboru nami. Mauliate godang ma dipasahat rohanta tu Amanta Debata na na mangihuthon ari apala di tingki on di boi acaranta mardalan dohot denggan di bagasan dame dohot las ni roha. Amangboru, dison adong songon olop-olop goarna. Di las ni rohanta di tingki on i, tong do boanonta di bagasan tangiang asa anggiat sude angka naung tapangido tu Amanta Debata dipasahathon tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu amangboru nami nang pengantin. Emma tutu, raja nami. Dison adong olop-olop, didok hata ni natua-tua, silalan uruk-uruk inna, silalan aek Toba. Dakdanak ndang adong na marungut-ungut tutu, na magodang sude marlas ni roha. Emma tutu. Alani na denggan ni ulaonta mardalan sadari on i, rap mandok ma hita tolu hali olop-olop. Olop-olop, olop-olop, olop-olop. Musik. Kasihnya. Oke. Motor. Boru nami. Bagi hamu. Sude, Musik ini ya, kalau musik ini. Nah, mikir dua sama ini. Rata bo, pasahat mangkela. Parata, parata sude sahat tu pudi, na so dapotan. Molo ndang adong singkop, angkat singkop pe hubaen. Singkop be. Dos ma rohanta amangboru. Tapangke ma dos ni roha rim ni tahi. Inna roha nian sian uduran nami ma nian mambilang tangiang pabituli ate. Gabe jala horas. Gabe tau. Pinasahat ma tu anak nami, Ama Sinta, na mangalap boru ni raja i, boru Tinjak. Pinasahat. Jadi, mauliate ma, ala dung simpul do ulaonta, andorang so marhite na uli, tapasada ma rohanta, martamiang ma hita. Gok pujipujian ale Tuhan disomba rohanami na punguanta do Bamu. Di siala asi dohot holong ni roham tongtong Tuhan na pasahat sadorunami Tuhan. Na mangalehon hahipason di hami sahat tu sadari on Tuhan. Tarlumobi ma Tuhan di ulaonnami sadari on. I ma Tuhan, di na pataru anak dohot borunami na laho manjalo pamasumasuon parbagason Tuhan. Anak dohot borumi marhite naposom sian gerejami ale Amanami na badia. Alani Tuhan, tung mansai las situtu rohanami di bagasan botari on, di siala pangiringiringmu di sasudena ulaonnami, mulai na sian manjalo pamasumasuon parbagason sahat tu ulaon paradaton na hombar tu ulaon ni ompunami jolo-jolo tubu Tuhan na so maralo tu roham. Alani Tuhan mangido hami tu Ho, asa baenonmu ma antong keluarga na baru gabe keluarga na berbahagia Tuhan. Ho ma tongtong na mandongani nasida, Ho ma na mangajarajari Tuhan, asa anggiat boi dilugahon nasida keluarga nasida tu joloan on ale Tuhan Debatanami. Tuhan, tangkas do diboto hami Amang na badia pangaramotionMu. Songon di ulaon adat na pinatupa nami Tuhan. Tung uli jala denggan mardalan sesuai dohot ulaon nami na so maralo tu lomo ni rohaM Tuhan. Alani sude Tuhan, ndang alani gogo nami Tuhan. Alani pangaramotionMu do i Tuhan, pangajar-ajaranMu di sude keluarga na ro dohot di naung mulak Tuhan. Mauliate ma di Ho Tuhan, di sude basa-basaMi na hujalo hami di bagasan sadari on Tuhan. Tuhan, di botari on naeng marsangkap ma hami Tuhan di na naeng mulak sian inganan on Tuhan. Ho ma tongtong na mangaramoti hami di pardalanan. Pataru ma hami di bagas nami ganup marsada-sada. Asa tong sonang hami Tuhan di bagas nami Tuhan. Alani marsangap ma Ho Tuhan, hupuji hami. Alai Tuhan, molo hurajumi hami do Tuhan di parngoluon nami on Tuhan, tung pardosa situtu do hami Tuhan. Na badia do anggo Ho Amang na badia. Ampuni ma i sude angka dosa pangalaosion nami, asa naung tarambat pasu-pasuM na silehonon dope tu hami Tuhan. Hupuji hupasangap hami ma Ho Tuhan, marhite AnakMu Jesus Kristus Sipalua hami martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Songon i ma di hamu raja nami. Naeng mulak ma hami, ba, pamit ma hami raja nami, parjolo ma hami. Selamat tinggal ma di hamu raja nami. Selamat jalan ma di hami pamoruonmuna, tongtong ma Tuhan na mandongani hita sahat tu bagas nami dipasu-pasu Tuhan. Salam sehat ma hita sude ate. Asa ro ma hami manjalang raja i. Asa jongjong hami dison, hasuhuton bolon nami. Mangarade hita dison, mangarade. Asa isalami amangborunta, namborunta hita. Masih aturan, masih aturan, masih aturan.